Wel, helo bawb, a chroeso cynnes i bob un ohonoch chi i ddigwyddiad Gŵyl hanes Cymru i blant. Jennifer Jones ydw i, dwi'n gyflwynydd newyddion a dwi hefyd yn newyddiadurraig. A dwi wrth y modd o fedru deud yn bod ni'n cael y fraint o gwmni un o enwa mwyaf amlwg hanes Cymru heddiw yma. Dwi'n siŵr bod y rhan fwyaf o'ch chi'n ymwybodol bod yr Urdd yn dathlu canmlwyddiant yn 2022. Mae'n anodd credu yn tydi bod yr Urdd yn 100 oed. A dwi'n nain i ffeindio hi'n anodd credu yn bod ni'n cael cwmni y gŵr wnaeth sefydlu'r Urdd nôl yn 1922. Ifan ap Owen Edwards. Helo Ifan. Helo Jen, sut ydych chi heddiw? Wel iawn, diolch, a mae'n fraint bod yn eich cwmni chi heddiw yma, Ifan. Chi wedi teithio o'r gorffennol i'r 11 ganrif ar 20 i sgwrsio efo ni heddiw yma. Felly, Syr Ifan, ar ôl i chi wneud y siwrna hirfaith o'r gorffennol, allwch chi credu bod gymaint a 4 miliwn o blant a phobol ifanc wedi ymaelodi a wedi ymwneud â'r Urdd dros y ganrif ddiwethaf. Be newch chi o hynny? Mae'n ddod gen i, allwch chi ailadrodd y nifer yna? 4 miliwn. 4 miliwn? Wel, wir. Wel, does gen i ddim geiriau. Mae'n arbennig i glywed, a diolch yn fawr am rannu fo. A sawl aelod o ganddo chi ar y cychwyn gyntaf? Wel, pan ddechreuon ni, ar ôl diwedd y flwyddyn gyntaf, oedden ni ar ben yn digon efo 3,000 o aelodau. A dwi wedi derbyn nifer o gwestiynau i'w holi i chi heddiw yma gan ddisgyblion Ysgol Gymraeg Aberystwyth, ysgol y gwneithoch chi i sefydlu. Wel, dwi newydd symud i Aberystwyth, felly, arbennig o beth. Wel, oedd yn hed i chwarae teg iddo, oedd o'n arolygydd o sgilion cyntaf ar Gymru, felly, wel, dwi'n falch mod i'n gallu dilyn yn ei ôl traed o fannu hefyd, a helo i chi gyd hefyd. Wel, dyna ni, mi wnawn ni ddechrau efo'r cwestiwn cyntaf gan Dafydd. Beth wnaeth i chi greu Urdd Gobaith Cymru a beth yn union mae Urdd Gobaith Cymru yn ei olygu? Cwestiwn craff yn fanna. Cwestiwn craff iawn, a diolch yn fawr iawn amdani, wir. Ond mi fydda'r Urdd ddim yn bodoli heb 2 berson penodol, sef fy nhad a y ddynes daeth i mi waig Eiris, fel o'n i'n sôn. Achos roedd dad hyn yng ngeni hyd yn oed, yn awyddus iawn o weld mudiad i blant ifanc yn cael ei sefydlu, ac roedd o yn ddari o sefydlu sawl cylchgrawn yn ei oes, felly sawl magazine gan gynnwys Cymru'r plant. Felly geisiodd o 2 waith i greu mudiad. Wedyn yn 1920, i mi golli'n had. Mae'n drwg yn ei glywed hynny, ac yn tan amlwg wedi'ch ysbrydoli chi? Oedd wir, wel, oedd o wedi gweithio'n galed, neu foedd arolygydd addysg cyntaf Cymru, felly roedd o'n awyddus iawn o weld plant a phobol ifanc Cymru yn ymwneud â diwylliant a chelfyddyd yng Nghymru. Ond tua'r un pryd, dyma fi'n cychwyn caru gyda Eiris, oedd hi, fel dwi'n dweud, yn wraig i mi. A daeth hi deimlo, mwy na mi, os rhywbeth, yn werthoedd, yn nelfrydau fy nhad. Achos doedd hi ddim yn siarad rhyw lawer o'r Gymraeg. Dod o Lerpwl oedd hi, a yn Saesneg oedden ni'n caru, oedden ni'n canlyn. Ond doedd hi'n teimlo, mae hyn yn waith pwysig. Ac felly o hynny, dyma ni yn penderfynu, tair cynnig i Gymro, gan i drafod 1 waith eto, ac ar ôl i dad basio, fi oedd yn golygu Cymru'r plant, ac felly sgwennes i yn yr cylchgrawn, sgwennu rhyw fath o alwad ar Blant Cymru, ac mae'n chydig bach ohono fo yn fan hyn i chi. Dyma fi'n sgwennu, beth am nawn ni, Blant Cymru, sydd yn caru Cymru fach, ein gwlad ein hunain. Haid i ni wneud rhywbeth, a mae ni yw gobaith ein gwlad. Ac yn amlwg oedd hynna wedi cydio hefyd.
Ond oeddech chi'n dweud bod na ail ran i'r gwestiwn yn doedd am ystyr yr urdd, ie? Ystyr Urdd Gobaith Cymru. Wel, dyna fo. Mae'r cliw yn yr enw i chi. Felly, Urdd Gobaith Cymru. Gobaith fy nhad oedd bod plant a phobol ifanc yn ymwneud â diwylliant Cymreig a'r celfyddydau yng Nghymru. Felly, mor canu, dawnsio, barddoniaeth, popeth fel yna. Achos hyd yn oed adeg ynny, dwi'n siŵr os mae o'r un peth yn eich oes chi, ond roedd lot o ddylanwadau Saesnig ar bethau. Roedd plant Cymraeg i haith siarad efo'i gilydd yn y Saesneg, yn darllen llyfrau Saesneg. Ac roedden ni'n teimlo, mae digon o hynny gael yn y Gymraeg. Mae rhaid ni ddod at ein gilydd. Ac felly dyna ydy'r urdd, ydy mae plant a phobl ifanc ydy gobaith Cymru mynd yn ei flaen mwyn gallu cynnal y fflam yna. Nid mwyn gwneud ei hun yn fwy na unrhyw wledydd eraill, na dim byd fel yna, ond gall dod â Cymru at ei gilydd i fod yn hyderus i ddeud, da ni yma, da ni'n Gymru, sut allwn ni helpu? Da chi wedi sôn am eich graig eiris yn barod. Pa fath o ddylanwad gafodd eiris arnoch chi? Yn wir, hi ddyluniodd tystysgrif aelodaeth cyntaf urdd a hefyd yr bathodyn. Felly falle bod chi'n gallu gweld o fan hyn, yn agosach at y teclyn ma fan hyn, i chi gael gweld. Ond hi ddyluniodd y bathodyn yma. Waw, mae'n hyfryd, ar ddrai goch arni. Dyna chi, wel dyna oedd yn bwysig bod y lliwiau y faner yn yr un gwreiddiol. Dwi'n deall, da ni wedi bod yn edrych ar y logo ers hynny. Dwi'n credu rhyw driongl ydy hi erbyn hyn, dwi'n clywed, neu? Wel, ia, mae gennau ddigwydd bod y bathodyn ar gyfer 2020 i 2021. Dyna hi. Wel ia, triongl y logo'r urdd efo'r coch gwyn a gwyrdd. Mae enfys ar y bathodyn arbennig yma, mi fydd plant yr unfed ganrif ar hugain yn deall ystyr yr enfys ar y bathodyn, ond dyma ydi logo'r urdd, a da ni gyd yng Nghymru yn adnabod y logo lliwgar yma erbyn hyn. Wel, ie. Mae gennau gwestiwn arall i chi, Ifan, gan Hyw y tro hyn. Pam dewis y lliwiau coch, gwyn a gwyrdd ar gyfer logo'r urdd? Wel, cwestiwn craff eto fanna Hyw. Diolch yn fawr iawn i chi amdani. Wel, wrth gwrs, yr ateb amlwg ydy coch, gwyn a gwyrdd. Baner Cymru, wrth gwrs, y ddau goch. Yna oedd ar y bathodyn cyntaf. Ond, mae'n ateb bach mwy cynhwysfawr hefyd, bach mwy cymleth. Ond hynny di bod yr tair lliw yn cyfateb i arwyddau'r urdd. Dwi'n yn siŵr os mod i newid mewn 100 mlynedd, ond efallai bod chi'n gwybod am i Gymru, i Gydddyn ac i Grist. Ia, da ni'n gyfarwydd iawn ar arwyddau'r honno. Gwych. Wel, os felly, falle bod chi ddim yn gwybod bod y lliwiau yn cyfateb i'r tair arwyddau'r yna. Felly, mae'r gwyrdd yn cynrychioli ffyddlondeb i Gymru. Gwrs, i'r tir gwyrdd o'n cwmpas ni. Cefn gwlad, y mynyddoedd, bob dim felly. Mae'r coch yn cynrychioli cyfrifoldeb a ffyddlondeb i'ch cydddyn. Felly ffrindiau, teulu, bobl da chi ddim yn nabod hyd yn oed. Bobl ar draws y byd, eich cyd-ddyn, bobl eraill yn y byd. A'r gwyn, wrth gwrs, fel glwswch chi fanna, yn ffyddlondeb i Grist, i Iesu Grist. Achos wrth gwrs, oedd pawb yn blant capel pan sefydlon yr urdd, ond dwi'n siŵr bod sawl ched yn perthyn i'r urdd erbyn hyn. Ac wrth gwrs, mae'n bwysig tu hwnt i fod yn ffyddlon i'ch credo, i'ch cred chi, beth ydych chi'n gredu ynddo. Wel, diolch i chi fan ymateb y cwestiwn yna. Mae gennau gwestiwn arall i chi gan Iolo, sef o ble ddaeth Mister Urdd rwan. Ifan, ydych chi'n gyfarwydd am Mister Urdd? Mister Urdd?
allai ddim dweud y mod i. Mae rhai bobl di ceisio galw fi Mr Urdd dros y blynyddoedd, ond na, pwy ydy'r Mr Urdd yma? Wel, dyma fo. O! Dyma fy nhedi Mr Urdd ydi. Mae'r Mr Urdd yma'n reit hen. Mi gafodd y cymeriad i greu tua 1976, sef digwydd bod y flwyddyn ges i fy ngeni, felly mae Mr Urdd yr un oed a fi. Mae o'n gymeriad poblogaidd, mae'n hoffus, mae o'n adnabyddus ledled Cymru, ac mae ganddo fo hyd yn oed i gan pop i hun. Be newch chi o hynny? Wel, mae o'n edrych yn gymeriad hwyliog iawn, chwarae teg iddo fo. Ar ôl yn amser un anffodus, ond can bop hefyd. Oedd genon ni yn can yn hynny yn anthem ar dôn ar hyd y nos oedd hi. Ond can bop hefyd, wel, dwi'n siŵr bod hi'n dda iawn yn y dawnsfeydd ar y nosweithiau llawen. Wel, yn sôn am hynny, mae gennau atgofion hapus iawn o fynd i ddawnsfeydd ac neu pob math o weithgareddau ngwersylloedd yr Urdd yn Llangranog ac yng Nglanllyn. Ac un cwestiwn i chi ydy, o lle daeth y syniad am y gwersylloedd yma? Ac eich syniad chi oedd y gwersylloedd? Dyna oedd y syniad wastad, bod plant a phobl ifanc yn cael dod at ei gilydd mwyn cael cwrdd a gwneud bob math o bethau, bob math o weithgareddau ac anturio drwy'r Gymraeg. Dyna oedd y peth pwysicaf. Ac felly dyma ni'n creu y cyntaf yn Llanuwchlyn, dyna lle o'n i'n byw, ges i'n magu yno hefyd. Ond bechgyn di dod yna gyntaf. Oedd pethau ddim yn rhy ffansi yna. Gennon ni 19 o bebyll, na marci, roedd dŵr yr afon iddyn nhw gael molchi yn mi. Ond roedd hi'n boblogaeth tu hwnt. Roedd yna rhyw ddau wersyll gynhalio ni yn 1928. Roedd 100 o fechgyn wedi dod. Gwrs oedd o'n mor boblogaidd. Erbyn y blwyddyn wedyn, dyma ni'n penderfynu, wel, be am ni gynnal gwersyll i ferched hefyd. O'n i'n mynd i ofyn i chi am y merched, a chi pan dweud, dim ond bechgyn oedd yn y gwersylloedd cyntaf. Wel, fel falle bod chi'n gwybod, yn y oes ni, oedd bechgyn a merched yn cael eu cadw ar wahân. Oedd yna ysgolion penodol i bechgyn a merched, felly oedd popeth yn digwydd. Ond oedd Eiris a finna yn benderfynol o sicrhau bod pawb yn cael yr un cyfle. Yn lle oedd y gwersylloedd greiddiol, ydych chi wedi sôn am Llanuwchlyn, o na rai yn cael eu cynnal unrhyw le arall? Wel, dyna'r peth, ar ôl i Llanuwchlyn fod mor boblogaidd, dyma ni'n meddwl, wel, well ni gael rai mwy parhaol. Felly, da ni newydd adeiladu un, gadi sonio chi amdani, Llangranog. Ac o'na gyfleusterau bach mwy posh, os liciwch chi, yn fanna, na gaban pren. Elna, dwi'n siŵr os mae dal yno. Ond roedd na wersyll arall hefyd Portyn Llain. Ac felly, be dy'r syniad genno ni ar hyn o bryd ydy bod bechgyn yn aros mewn un gwersyll a bod y merched yn aros yn y llall. Wedyn y flwyddyn ganlynol, bod nhw'n gyfnewid, bod nhw'n swopio o un i'r llall. Ond oeddech chi'n sôn fanna am Llanuwchlyn, a dwi'n meddwl am y peth, Glanllyn ddedwch chi, e? Ia, gwersyll Glanllyn. Ie, falle bod gwerth yn cael ei fanna. Mae awyr, rhaid i mi edrych i'r dyfodol, a dwi'n siŵr bod gennych chi'r ateb. Dim gormod i ddweud fan ydy. Na, ond mi wna i rannu un cyfrinach efo chi. Mae yna wersyll yn Mae Caerdydd yn y brifddinas ers 2000 a phedair. Honno di'r gwersyll mwyaf diweddar. Be newch chi o hynny? Yng nghanol y ddinas mae hi, e? Ia, lawr, wel, lle oedd y docia ers talwm, mae'r ardal yna wedi cael ei datblygu yn ddiweddar. Rhaid bod hi'n brofiad a hanner iddyn nhw. Rwan, dwi eisiau holi chi am yr eisteddfod nesaf. I nifer ohono ni, mae meddwl am yr Urdd, mae rhywun yn meddwl am gystadlu yn yr eisteddfod. A'ch syniad chi oedd cynnal eisteddfod yr Urdd? Wel, swn i'n hoff iawn o allu cymryd y clod yna, ond nag i wir ddod honna o'r aelodaeth i hynny. Felly aelodau'r Urdd, benderfynodd arni, oedd hi yn 1928, digwydd â bod yr un pryd ar gwersyll yn Llanuwchlyn, ynghylch Corwen.
Iddi, ie. Doedd nhw at ei gilydd a cael cyfarfod fel cylch a dweud bod e modd iddyn nhw gynnal i steddfod dan nawdd yr urdd. Hynny di bod ni'n gallu cyfrannu arian o'r arian aelodaeth roedden ni'n ei gael a chynnal i steddfod ar blwyddyn ganlynol yn 1929. Dyna'n union a ddigwyddodd. Oedd hi'n ddeuddydd i'w chofio wir hwnna. Gystadlu brwd o ganu, o ddawnsio. Siw bod rhai o hynny falle dal yn mynd, os da chi dal i sôn am steddfod rwan. Wel, ydyn, chydig o wybodaeth i chi am yr Eisteddfod erbyn hyn. Mae yna pob math o wahanol y gystadlaethau o ddawnsio stryd i greu app neu wefan. Dwi'n siŵr nad ydych chi wedi clywed am wefan? Ydy pre-cop yn cael bod yn rhan o'r... Wel, ddim cweith. A mae yna gystadlaethau coginio a trin gwallt a harddwch, pob math o wahanol weithgareddau. A dwi'n siŵr byddwch chi'n falch o glywed, mae Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd erbyn hyn ydy'r wyl ieuenctid mwyaf yn Ewrop. Hefyd. Wel, i feddwl bod ni eisiau i bobl wybod bod Cymru ar y map fel petai. Allai meddwl am unrhyw ffordd well na hynny wneud fyd. Wrth Steddfod adeg ni, roedd y pwyslais mwy ar y gorymdeithio drwy'r strydoedd a'r seremonia, ond hai byna gystadlu brwd os mae gymaint o hynny'n gystadlu, wel. Wy'n siŵr bod hi'n fwy na deuddydd hefyd. Ydy, mae'n wythnos erbyn hyn, felly digon o hwyl i'w gael. Wel, wir. Wel, bob lwc i bawb sy'n gystadlu, ynddi? Rwan, cyn i ni ddechrau sgwrsio, mi nes i ddangos ffilm i chi oedd ar y we. Do, ar yr YouTube neu beth, ar y hithau. Ar YouTube. O, no, sorry, YouTube. Mae'n ddod gen i. A mi gawsach chi gyfle i rando ar neges ewyllus da yr Urdd ar gyfer 2021. A'r testyn oedd hawliau merched i'w hawliau dynol. Ni allwn achub y byd os nad yw'r byd yn gyfartal. Wel, o'n eisiau holi chi, ydych chi'n cytuno ar neges hon, ac oledodd y syniad i greu neges ewyllus da i'r byd yn y lle cyntaf? Dwi'n cytuno hefo'r neges 100%. 100%. Mae hawliau merched, hawliau dynol, bob hawl i bob person yn anhygoel o bwysig. A da ni wedi ceisio wneud hynny drwy'r urdd ers i gychwyn nôl yn 1922. Felly dwi'n teimlo bod hynny'n arbennig o bwysig. A dyna pam wnaethon ni geisio dod mlaen hefo neges ewyllus da cyngrair y cenhedloedd fel ag oedd i adeg hynny. Gafodd hon o'i ddarlledu gyntaf y flwyddyn gafodd yr urdd ei sefydlu. Ac felly glywes i hon gan y parchedig Gwilym Davies, ydi enw fo. Felly o'n i'n teimlo bod angen yr urdd fod yn rhan ohono. Felly, ym 1925, dyma ni yn neud y cyntaf ar y cyd rhwng yr urdd a cyngrair y cenhedloedd. Ac dwi'n mor falch bod wedi gallu para ers hynny ac ymlaen i'r dyfodol hefyd. Wel, cyn bod ni'n ffarwelio â chi, Ifan, dwi eisiau rhannu chydig o ystadegau fo chi ynglyn â'r urdd erbyn hyn. Felly, dwi'n siŵr gewch chi syndod o glywed bod rhyw 55 o filoedd o blant a phobol ifanc yn ymaelodi ar urdd pob blwyddyn, a rhyw 11 o filoedd yn cymryd rhan mewn gweithgareddau wythnosol fel clybiau chwaraeon a clybiau gwyliau ysgol. Felly, oedd ganddo chi unrhyw syniad nôl yn 1922 y bydde'r urdd yn tyfu i fod yn sefydliad mor fawr a mor bwysig? Allai ddeud achrin sicrwydd, dwi'n yn credu fysa unrhyw un wedi gallu rhagweld hynny. Wrth gwrs, oedden ni wedi trio dwywaith o'r blaen yn barod, oedd yn had yn neud, a doedd hwnnw wedi gweithio, ond oedden ni'n hapus iawn Eiris a Minna bod ni wedi cael yr 3,000 yma yn y flwyddyn gyntaf, ond cymaint o hynny bob blwyddyn. Wel, allai maros i ddeud wrth i hi chwaith, ydi arbennig digon. Wel, mae wedi bod yn bleser ac yn fraint cael sgwrsio efo chi heddiw yma ac i gael gwrando ar eich hanes chi. Mae'n bosib iawn hebddo chi, heb eich gweledigaeth chi, falle na fydden ni medru siarad efo chi
yn y Gymraeg heddiw, felly gen i ac yn bawb sy'n gwrando, diolch yn fawr iawn i chi am eich holl waith. Dwi'n gobeithio bod chi... Pleser wir, de. Pleser o'r mwyaf. A dwi'n gobeithio bod chi wedi dysgu rhywfaint am sut da ni'n byw yn yr unfed ganrif ar 20. Ond mae gen i newyddion da i chi, oherwydd yn ystod eich gyrfa, mi rydych chi yn cael eich urddon farchog am eich gwaith diflino. Felly, da ni yn 2021 a 2022 yn eich adnabod chi fel Syr Ifan ab Owen Edwards. Benewch chi o hynny? A da i eto ddim credu'r peth o gwbl. Does dim geiriau, does dim geiriau. Ac un anrheg bach i chi fynd yn ôl i'r gorffennol hefo chi, sef bathodyn ddiweddarach yr urdd, y bathodyn sydd yn dathlu y canmlwyddiant. Felly anrheg ganddo ni yn y dyfodol atoch chi nôl yn y 1930au. Diolch o galon i chi. A dim yn edrych mor wahanol i hynny'r gwreiddiol ydy hi. Diolch mae'r dotio arni. Wel, a fi nid i dotio arni hi hefyd. O gadw hwn ar gof a chadw. A diolch eto i chi gyd am gynnal y gobaith a gobeithio wir fydd na rhywun, rhywle, rhywbryd cael y bathodyn am yr 200 mlynedd yn te. Diolch yn fawr i chi, Ifan. Diolch yn fawr iawn i chi, Je.